Noj qab nyob zoo dua hnub tshiab nawb, nej sawv daws los koom nrog kuv channel no thiab nawb. Rov qab los muab xov xwm sib tshaj rau peb sawv daws mloog xwb li hais tias hnub vas thib 20 dhau tas los no hmo no tau hnov cov nom tswv sawv daws lawv ceb hais tias tus kab mob corona no tau los rau hauv teb chaws Nplog no lawm thiab kom sawv daws ceev faj. Tus kab mob sib kis ntawm no yog nws tshwm sim los ntawm lub teb chaws Suav los lub nroog Wuhan. Nyob rau tam sim no lub nroog Wuhan tsoom nom tswv Suav lawv kuj tau tsim tau ib taub tshuaj los yog tias ib kooj tshuaj coj los kho zoo tu qab tag nrho nyob rau vas thib 20 no lawm. Kuj tsis muaj cov mob tshiab li lawm thiab. Kooj tshuaj ntawd zoo tshaj plaws li, npaum nkaus li tej dab tsi tom koj es koj de xwb. Kooj tshuaj ntawd zoo tshaj plaws, lawv ntiav tau kooj tshuaj ntawd los. Nyob zoo na, daim duab ntawm no yog ib tug tub hais xov xwm nyob rau teb chaws Thaib na, nws yog neeg Thaib. Nws tau los qhia tawm nyob rau hauv Facebook los yog tias nws muab phoj rau hauv YouTube no, nws tau cem peb lub teb chaws Los Tsuas no heev hnyav kawg nkaus li. Nws tau hais tias muaj ob lub teb chaws tsis muaj tus kab mob sib kis los yog tias tus kab mob corona no, tshwj xeeb pes yog teb chaws Nplog, nws tau hais hnyav kawg nkaus li. Nws tseem tau hais tawm hais tias lub teb chaws Nplog no nws yeej ntseeg tias yeej tsum muaj kab mob xwb xwb li, yeej tsum kis lawm. Vim yog rau qhov tias nws los pom nyob rau teb chaws Los Tsuas no, nyob rau teb chaws Los Tsuas no nws tseem tau cem hnyav tshaj plaws thiab thuam hnyav tshaj plaws li. Nws tau hais tias nws tau los pom nyob rau hauv tej nroog loj, cov neeg Nplog hauv no siv tib co khoom qub qub xwb. Nws xav hais tias tej zaum mas lub teb chaws Nplog nws yeej muaj kab mob corona yeej los txog lawm, tab sis mas ntshe lawv tej khoom qub qub ces lawv yuav tshuaj ntsuam los yog tias tshawb fawb tsis tau xwb. Nws kuj tau hais hnyav kawg nkaus li. Cov nom tswv Nplog los yog tias cov tub kawm los yog tias cov pej xeem sawv daws, lawv sawv daws tawm tsam lawv chim tshaj plaws. Lawv tau muab nws qhov clip video no post rau share rau Facebook los yog tias YouTube txhua nrho li. Tsis txhob qhuas nws yog hais li no, txawm tias lub teb chaws Nplog no nws txom txom nyem, nws yuav tsis muaj tej cuab yeej tshiab tshiab xws li neeg txawv teb chaws li cov nej pom no nyob rau daim duab no los. Ib lub teb chaws Nplog no nws kuj tau pab lub teb chaws Thaib no muaj nuj nqis yav nruab qub qab los lawm thiab, ua cas nws tseem los hais yam saib tsis taus lub teb chaws Nplog no li thiab. Thiaj li ua rau tsoom nom tswv Nplog nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas no hnyav siab, thiab cov tej tub ntxhais hluas los yog tej tub kawm los tej laj mej pej xeem sawv daws sawv los tawm tsam tau muab daim clip video no share mus ntau kawg nkaus li lawm. Txawm tias lub teb chaws Nplog no nws tej cuab yeej qub qub xwb los nws yeej siv tau lawm thiab. Nyob rau vas thib 20, 21 no tau hnov xov xwm luag paj luag cua yam txaus ntshai kawg nkaus li ua rau niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tau ceeb thiab ntshai loj kawg nkaus li, sib tw hais yus kwv yus tij yus cov txheeb cov ze kom npaj los mus ua dab los yog tias pauj yeem los yog tias fiv yeem kom loj li loj tau, pov thaiv kom kab mob sib kis no tsis txhob los kis tau rau yus tsev neeg los yog tias yus cuab kwv tij. Tus kab mob corona no txaus ntshai tshaj plaws li. Tus kab mob corona no nws tau tshwm sim los ntawm lub nroog Wuhan lub teb chaws Suav. Nyob rau tam sim no lub teb chaws Suav lawv kuj tau tsim tau ib kooj tshuaj los kho tau tus kab mob corona no lawm thiab. Lub nroog Wuhan cov tib neeg lawv kho zoo yog 200,000 tawm leej, kho zoo tag nrho lawm cov tib neeg mob. Vas thib 20 no tsis muaj cov tib neeg mob tshiab tshiab li lawm.